Bore da blwyddyn 9. Dyma gwaith chi ar gyfer dillun y 30 Adio ffracsiynau gydag enwaduron tebyg. So yn syml iawn, fi'n mynd roi y dau enghraifft yma I chi fan hyn. So pan fod enwaduron yr un peth, yn syml iawn, chi yn cadw nhw'r un peth. So 7 ar y gwaelod, ac yn syml iawn, chi jyst yn adio'r top. So 2 adio 3 yw 5. So mae'r ateb yn 5 dros 7. A wedyn draw fan hyn, eto, mae'r 2 ffracsiwn dros 7. So chi'n cadw y 7. Ac yn syml iawn, 4 adio 5 yw 9. Byddwch chi gyd yn gwybod mae hwn yn ffracsiwn pendrwm, cos mae'r pen yn fwy na'r gwaelod. So chi nawr yn gofyn, faint o 7 sydd yn rannu neu yn ffitio mewn I 9. Un cyfan. Faint sydd ar ôl. Wel, os chi'n cyfri o 7 lan I 9, mae 2 ar ôl. A gan bod chi wedi rannu gan 7, mae 7 ar waelod y ffracsiwn. A dyna ni. A dyma 6 cwestiwn I chi ceisio eich hunan. Bydd y cwestiynau yn cael ei roi ar Google Form I chi, a felly gallwch chi ateb ar y Google Form. A wedyn yr ail dasg fi moyn I chi wneud yw y dasg yma, lle chi'n gofyn adio ffracsiynau gydag enwaduron gwahanol. Nawr mae'r dull fan hyn yn dibynnu ar newid y rifau gwaelod yr enwaduron fel maen nhw'r un peth. So yn syml iawn, os fi'n cymryd y 2 ffracsiwn ac rwy'n cymryd y rif gwaelod y ffracsiwn gyntaf a croesliosi yr ail ffracsiwn gyda 5 a cymryd rif gwaelod yr enwadur yr ail ffracsiwn, lliosi popeth yn yr un gyntaf gyda 7. Chi wedyn yn gweud 7 lliosi 3 yw 21, 7 lliosi 5 yw 35, adio 5 lliosi 2 yw 10, 5 lliosi 7 yw 35, felly mae'r ateb yn troi mas dros 35, 21 adio 10 yw 31, felly mae'r ateb yn 31 dros 35. Dyna 6 cwestiwn I chi I geisio ateb, a dyna gwaith chi ar gyfer dillun, atebwch rein ar y Google Form sydd ar Google Classroom. Hwyl fawr am y tro.